Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akkin ara d-nawi akka, attan d 11 n yiḍ ɣur-neɣ, attan d 12 i tmura tiberraniyin. Ad d-nawi srid akkin, imahat ad yili d ixfifan, ça dépend ma tebɣam ad d-tekkim, imi terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, tewwi la Coupe d'Afrique des Nations i d-yellan di Maṣer, di l'Égypte, di Lqahira. Donc tewwi la Coupe d'Afrique finalement, mbeɛd imi terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n Sénégal. C'est un moment historique di lfutbol algérien, di lfutbol n Tefriqt diɣenni. Donc nenna-yas ilaq ad d-neqqim yiwet tegnit akka tamecṭuḥt yid-wen, akken kan ad d-nawi awal, ma tebɣam, ɣef waya, rien que pour marquer, ad d-nuɣal s'il faut azekka, ad d-nehder ɣef terbaɛt taɣelnawt. D acu kan, ass-akini akka tura di temdint n Tizi Uzzu, aṭas n lɣaci i d-yeffɣen, ladɣa déjà uqbel ad ifak lmatch, deg mi yebda lmatch, aṭas n lɣaci i iferrǧen timlilit i d-yellan gar Lezzayer akked Sénégal, ferrǧen-tt zdat grand écran i xedmen zdat, neɣ la place i d-izgan zdat le siège aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu. Donc yella-d wayakini, ferḥen akk yimdanen, ami llan iɣeblan, imi ara twaliḍ amek i d-yettili lferḥ akini. Nekkni, la génération-nneɣ yettxewwif cwiya, mačči akkagi i nettficṭi, nettficṭi cwiya sin leɛqel, waki lemḥaraq, nat llan wid même wid ittessen lbira, wid ittessen, donc c'est un peu dangereux, parce que les réactions, temtem yezmer yiwen ad yuqem, ɛeggeḍ, mačči d kra, d lferḥ. Ɛla kulli ḥal, d acu ara d-nini, ncallah kan kullec ad ifak akken iwata. Akka ar tura mazal berra, deg iberdan, dagi s temdint n Tizi Uzzu, leḥḥun s tkeryas, u diɣen ileḥḥun n'importe comment, anda ad iḥudd Rebbi kan, ncallah, ur d-ttilin ara les accidents. Donc voilà, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer terbeḥ la Coupe d'Afrique, ruḥen-as ciṭuḥ, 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 tarbaɛt n Belmadi yessaweḍ yessuli-aɣ-id yiwet l'équipe ijehden, xas akkenni nekkni nwala timlilit amek i tɛedda, nwala belli quand même, ula d tarbaɛt n Sénégal telɛeb mliḥ, ixuṣṣ-itt zzher, ixuṣṣ-itt zzher, ixuṣṣ-itt le punch nécessaire bac ad d-tawi les buts. D acu tufa-d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, bien organisée en défense, u diɣen i tettarra-d en attaque, donc d wakini. Ad d-ɛiwdeɣ akk ciṭuḥ n wawal akini s trumit. Donc nous sommes à Tizi Ouzou, nous sommes en direct de Tizi Ouzou pour commenter un peu la victoire de l'Algérie en Coupe d'Afrique des Nations. Elle remporte la Coupe d'Afrique des Nations, donc qui s'est déroulée, donc la compétition qui s'est déroulée en Égypte, donc grâce à un but de Bounedjah, inscrit dès les premières minutes de la rencontre. C'est un but en réalité inscrit contre son camp par un défenseur du Sénégal, qui a détourné une balle, un ballon tiré par de Bounedjah. Donc félicitations pour l'équipe algérienne et surtout pour Belmadi qui a su dénicher toutes les perles rares qui ont pu jouer pour l'Algérie, qui a travaillé assidûment, qui a travaillé peut-être difficilement, mais il a travaillé avec méthode. Donc, c'est lui le grand gagnant en vérité de cette coupe, parce qu'il est derrière ce succès. Un succès qui ne devrait pas être récupéré par quelque parti que ce soit, du fait que cela fait des années que l'Algérie ramène des entraîneurs, mais n'arrive pas à décrocher la Coupe d'Afrique. Donc, bravo. On félicite d'abord Djamel Belmadi qui a offert cette coupe, et ensuite les joueurs, bien sûr, qui ont sué, qui ont bien travaillé. Donc, voilà. Donc, ad uɣaleɣ, nniɣ-d kan akka sin wawalen, llan wid balak i yuqmen, ara d-ikecmen yid-neɣ ad fehmen d acu i t-id-nettawi. Wala Ḥakim Lewnis ikcem-d yid-neɣ, yenna-d: "Bonsoir Dda Muḥemmed, bonsoir." Meɛna atan walaɣ-t iruḥ, ur ẓriɣ ara ma imi d-hedreɣ s trumit i iruḥ. Netta ilaq ar akka d asawen, ad ken-id-sfehmeɣ, akka d asawen, imahat tadwilt ad nxeddem ciṭuḥ s tefransist, ay axaṭer llan wid i d-ittikin yid-neɣ, i d-ittnezzihen tadwilt akini, ur d-fehhmen ara, u ilaq diɣenni, bɣiɣ, nekki personnellement, je veux élargir l'audience, ay axaṭer c'est ça le métier du journalisme, il faut élargir l'audience pour, voilà, pour avancer, pour susciter également des commentateurs, des réactions de toutes sortes. Donc, ilaq ad nexdem akkagi, ar zdat, ad ttilin kra isallen s teqbaylit, umbeɛd s trumit, umbeɛd wi bɣan ad d-issiwel, yezmer ad d-ihder s trumit, akken yezmer ad d-ihder s teqbaylit. Donc, mreḥba akkit a wid ara d-yekkin yid-neɣ. Ihi nniɣ-awen-d lferḥ d ameqqran i yettilin, mazal yettkemmil akkagi di temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara anda tellam, kul yiwen anda yella, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, wa d-tawim ɣef la victoire akini, ɣef rrbeḥ akini i d-tewwi terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer di Maṣer, tewwi-d la Coupe d'Afrique. 29 iseggasen ayakini, ihi tewwi déjà la coupe tamezwarut, meɛna c'est une coupe, peut-être, mačči am takini, taki tesɛa sser, axaṭer leɛben vraiment les joueurs, wwin-tt-id vraiment les joueurs avec un jeu lɛali, nwala amek l'équipe tuli, teǧhed, les joueurs zemren diɣenni, c'est les meilleurs i d-yewwi Belmadi, ad t-iwefeq Rebbi, ilaq ad ikemmel kan akka, ncallah kan ur skeččmen ara tura les parasites, parce que daymen ttilin les parasites, ad bdun akkit, imahat llan kra ad ttseyin, ad ttrécupérin, ad ak-inin, ula d nutni xedmen aya, xedmen aya, netta lḥaqiqa, d netta, Belmadi, d Belmadi, d netta i d-yewwin tarbaɛt, ula d les collaborateurs-ines, d ayen sen-yeqqar i xeddmen, ḥader ad bdun ad ssalin iman-nsen fell-as neɣ ad t-ɛekkren ar zdat. Donc, nettmenni kan Belmadi ad t-ǧǧen ad ikemmel leqdic akini, ad t-ǧǧen tranquille, ur skeččmen ara i lxedma-s, akken imahat ad aɣ-yawi la Coupe du Monde, i la Coupe du Monde diɣenni, imahat ad d-irbeḥ imekwan n lɛali. Waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ad taweḍ ɣur-wen. Nniɣ-awen kan akka tura di Tizi Wezzu, qwan lɣaci i d-yeffɣen ar iberdan, atnad leḥḥun daki i tlemmast n temdint, u diɣenni ttemlilen di la place centrale, anda telli le rond-point-nni de centre akya, i d-izgan rrif la place Leɛmar Imeẓyan, anda yella le siège aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Din i d-ttemlilen akkit, mlalen-d les jeunes, llan wid meqqren, aṭas i d-yettilin dinna, mazal-iten ttficṭin, kkaten mḥara, kkaten, voilà, ttɛeggiḍen, les klaxons, voilà, d acu kan nwala quelques images, mi ara ad ikukru yiwen, mi ara yeffeɣ ar dinna, imi ad iwali deg ifassen-nsen tikaniḍin n lbira. Donc yiwen ad tlaq lemḥadra, xas yeɛni ar tura ur nesli ara kra i d-yellan n diri, nettwali kullec yettɛedda akken iwata, imdanen ffɣen-d, ferḥen, mazal-iten ttɛeggiḍen, yettwajinin cwiya s la circulation ussan-akini dinna, tettwajini la circulation parce que yella yiwen ubrid i d-yettawin, i s-id-ikeččmen bac ad tṣubbeḍ ɣer tlemmast n temdint, bdan xeddmen dinna des travaux ussan-akini, ur neẓri ara acuɣef les travaux-akini, cba-d Rebbi ttɛawaden tizuliɣin, neɣ le réseau d'assainissement, iwumi qqaren nekni tizuliɣin, ttɛawaden tazuliɣt tameqqrant, donc un travail d'assainissement i tlemmast, u d ayen i yeǧǧan la circulation netta attan tebluki merra. Voilà, ttwaliɣ yiwen d akken qqaren-as Belqasem Ṭajin, yeqqar-aɣ-id yir awal, donc ad s-nini ruḥ ad tleɛbeḍ tiɛquqac anda nniḍen, bac akkenni ur yettɛawad ara ad d-iruḥ ar daki ɣur-neɣ. Voilà. Belqasem Ṭajin, ur neẓri ara d acu i t-yuɣen, bac iruḥ-d yeqqar-aɣ-id yir awal i le Top Chat. Akka, voilà. Donc d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi, akka srid akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-iniɣ kan diɣenni, ma neqqel-d ɣer la JSK, timlilit-ines tfuk match nul, 0 à 0, nettat akked terbaɛt-nni d wi tleɛɛeb ass-akini, tuɣ isem-is ur t-markiɣ ara dagini. Donc tfuk temlilit 0 à 0, d ayen imahat ara d-yawin kra iɣeblan, imi l'attaque, le problème n la JSK d l'attaque. L'attaque, ma yella ur tleḥḥu ara l'attaque, ur d-ttawin ara les buts, c'est un vrai problème. Donc, ihi, voilà, tfuk le match, yella-d contre Clermont Foot, la Ligue 2 n Fransa, tfuk 0 à 0 gar snat trebbuyaɛ. Ad iniɣ kan diɣenni, ssufeɣ-d akka waḥed n 52 dqayeq uqbel yiwen message de félicitation i les Verts, i terbaɛt n tmurt n Lezzayer. D acu i d-yeqqar? Yeqqar: la JS Kabylie félicite les Verts pour avoir offert à l'Algérie une deuxième étoile, une consécration méritée pour les hommes de Belmadi, tout simplement héroïque. Bravo aux champions. Anwi d-issawalen ad as-nsel? Allô? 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 Allô, lɛeslama. Azul a Dda Mḥa. Lɛeslama, ça va? Labas, bxir. Ahan waqila Lezzayer-nni tewwi-d la coupe. Ah oui, tewwi-d la coupe-nni. Ah, twalaḍ. Voilà. Mi kečč asmi akken kan i yeqbel la coupe, teqqareḍ ur tewwi ara si Lezzayer, neɣ ulac les joueurs di Lezzayer. D ṣṣeḥ, je le reconnais. Cfiɣ. Je le reconnais. Kan ad tt-id-awin, ils sont des Algériens. Eh ben, nkukra, nkukra, nniɣ-as xeddem, parce que Belmadi ixeddem les matchs à huis clos, ur ttwalaɣ ara. Asmi ttwalaɣ telɛeb, teɛǧeb-iyi. Ah, c'est ça. Nekkni di Lezzayer, brizin le football, brizin. Les autorités ur xdimen ara akken ad nsali les joueurs yelhan di Lezzayer. Oui. La surenchère des joueurs, les infrastructures xuṣṣent, ma yella win i yebɣan ad ixdem, ad as-gezmen iferrawen, donc twalaḍ akk les problèmes yeḍran, bla ma nuɣal-d ara. Tura nekkini, Ce qui est malheureux, ce qui est malheureux, ma tesleḍ, tura Aɛraben-agi n lqaṭer uɣen akk ddunit, Lexḍer Berric-nni, imbécile Lexḍer Berric, Lɛarab, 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 Lɛarab. Tsemma yella d Aɛrab, ad iqqim dinna, l'Algérie n'est pas arabe. Oui, d ṣṣeḥ. Arabe, on est des Amazighs. D ṣṣeḥ. Win yebɣan ad yili d aɛrab, ad iruḥ ar Ad yeqqim i ccerq. Ils sont les bienvenus. Maɛlic, llan Waɛraben, llan Leqbayel. C'est une Algérie u xlaṣ. Voilà, c'est des Algériens. Mais faut pas qu'il insiste. Il insiste, il est à chaque fois l'arabe. Pourquoi il insiste ? Pourquoi insiste-t-il sur l'arabité de l'Algérie ? Pourquoi ? Akka, parce que mačči d aɛraben. Asma, teẓriḍ amek ara nexdem? Teẓriḍ amek ara nexdem? Nutni ttinsistin akkagi. Nekkni ad ninsisti, nekkni tamurt-nneɣ d tamaziɣt, point. C'est pas la peine d'évoquer. Waɛraben, dayen, leqrun-agi ɛacen Waɛraben. Non, tura, asma, asma, asma. Nutni qqaren-d akka, nekkni ad neqqar nekkni d Imaziɣen. C'est tout. Voilà. Eh, u xlaṣ. C'est pas la peine. La chaîne-agi deg i walaɣ di YouTube. La chaîne-agi deg i walaɣ di YouTube le match. Wigad ixeddmen les commentaires. S taɛrabt, lɛerb, lɛerb, nekk nesseqwa-asen Imaziɣen, le Nord-Africain. Eh, voilà. D Imaziɣen. Voilà, hada ma kan, c'est tout. Inchallah, JSK ad d-tawi la Coupe d'Afrique daɣen, inchallah. Inchallah, bien sûr, pourquoi pas. JSK ad d-tawi la Coupe d'Afrique. Voilà. Voilà. Les jeunes-agi, inchallah, daɣen ad kemmlen ad honorin l'Algérie, lḥaǧa yelhan. Absolument. Ma d wayeḍ i iruḥen, c'est une manœuvre politique, n'est pas à sa place. Eh, tura winna, il fallait s'y attendre. Il fallait s'y attendre, mačči Ils peuvent pas récupérer, ils peuvent pas, même avec l'équipe nationale, ils peuvent pas récupérer. C'est une grande révolution. Ara ruḥen. Inchallah, l'Algérie meilleure, démocratique, inchallah. La deuxième république. Inchallah, ad d-yerr Rebbi kan tilufa akkit ar ubrid, voilà. Tanemmirt-ik. Merci, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-siwlem, ad d-tawim awal ɣef l'équipe nationale yewwin la Coupe d'Afrique. Aql-aɣ srid, nniɣ-as ad t-id-fetḥeɣ quand même, c'est historique. Ur bɣiɣ ara ad nruḥ kan akka neṭṭes mebla ma newwi-d awal ula d nekkni ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, d Imaziɣen nekkni, d Imaziɣen, ad t-id-nɛiwed, wa t-id-nɛiwed. Nekkni tamurt-nneɣ d Imaziɣen, xas ulama nekkini, au fond de moi, nekkini leɛbad merra, nous sommes d'une même origine, am nekkni, am Iṛumyen, am Aɛraben, am wiyiḍ, am wiyiḍ, nous sommes tous d'une même origine, et même cellule. Donc, d acu ixleq-aɣ Rebbi, yedda-d deg wawal-is deg Leqran, yenna-d, xelqeɣ-ken d ccuɛub, leqbayel, bac ad temyussanem. Voilà. Azul. Azul. Azul fell-ak. Ala ɛeslama, Ɛmiruc, yak? Ah, d Ɛmiruc swaswa. Ah, ala ɛeslama-k a Ɛmiruc, ça va? Ɛeslama-k a mmi-s n Tamit, amek i tettiliḍ, leɛquba n JSK? Ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah, ncallah. Amek? Ncallah, ma Lezzayer, Allah lɛaḍim, normalement ad teɛdun ar widak yemmuten. Ncallah, ncallah. Amek i tettiliḍ, ça va? Ṣṣeḥḥa-inek, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah, atan dagi Tizi Uzzu ffɣen-d lɣaci deg iberdan, atan ar tura ttɛeggiḍen dihin akkit, ttficṭin, ferḥen akkit. Wellah tura i d-nejmaɛ, ah. Voilà, tuliḍ-d ar Ssardeɣ i kullec, nas, wellah ad ruḥeɣ ad d-kkleɣ ciṭṭaḥ. Ah, bah, très bien. Ah, nas leɛquba ar JSK, ncallah. Ad d-tawi la Coupe d'Afrique. Ncallah ad aɣ-id-tawi la Coupe d'Afrique, bien sûr, ad ɣ-tessefreḥ lɛebd lɛali. Ncallah, wellah, ncallah, ya Rebbi ɛziz, normalement, mellal ad d-lhiɣ di les joueurs-nni iṣeḥḥan. Ah, ilaq ad d-yawi kra n les joueurs, l'attaque, l'attaque. Parce que l'attaque atan ur d-ttawin ara les buts, c'est un vrai problème. Leɛben trois matchs i Fransa, wwin-d un seul but. Ah. Yiwen lmatch xesren-t, yiwen rebḥen-t 1-0, wayeḍ aneggaru-yakin contre Clermont-Foot xedmen 0-0. Donc, c'est l'attaque ulac akk ya. Voilà. Lmatch n wass-agi acḥal? 0-0. 0-0, ifuk. Amek, tura 16 d ayen yekfa? Anɛam? Mi 16-nsen, ma kfan neɣ mazal? Ah, wa mazal, winna, ad t-nargu. Ncallah kan nɛic ad s-neḥḍer. Hada ma kan. Ya Rebbi ad yeɣzef leɛmer-ik, mazal, mazal. Ncallah, ncallah. Mais meḥsub kan, yeṣɛeb bac ad ifak. Amek imellal-agi-nni, amek les joueurs-nni iberkanen-nni? Anɛam? Ur k-in-sliɣ ara, ur k-in-sliɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak, ma d-yawen, ad d-yettawi ara. Wallah ar mazal ur d-iban ara. Qqaren-ak Kwanda-nni waqila ṭṭfen ur t-ttaṭṭafen ara, mazal ur iban ara mliḥ. Ma d wiyiḍ, yella Fiston, mazal ur s-serrḥen ara officiellement. Donc llan sin. Tura ma yeṭṭef Kwanda akked Fiston, ça y est, ur yezmir ad d-yernu un autre joueur. Ah ouais. Ah oui, bien sûr. Waqila, ki walaɣ di Facebook, waqila ddren Ben Xlifa. Awa, Ben Xlifa, sliɣ belli ad iruḥ ar Lmuludya, dayen, ad iruḥ ar Lmuludya Lezzayer. Ah ouais, officiel, ah? Ah, normalement, ar dinna. Mazal c'est pas officiel, mais yefka l'accord de principe-ines, ur yebɣi ara ad yelɛeb di l'USMA, ad yelɛeb di Lmuludya, Lmuludya yebɣa ad iruḥ ar dinna. Eh, tura, Lmuludya llan iṣurdiyen, u diɣen c'est un grand club, Lmuludya, hein. Bien sûr, dinna d lḥeqq. Mais l'USMA, c'est un club en crise, hein. Ah, bien sûr, bien sûr. Ah, winna, wallah, deuxième division, dinna. Voilà. Eh ben, akka. Ah, maɛlic, maɛlic. L'essentiel ad d-tawi la Coupe d'Afrique JSK, d aya, c'est tout. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci, merci mi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Aya beslama a Ɛmiruc. Aya beslama. A mreḥba, sslam-ik. Ad k-id-isel ncallah. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci a Ɛmiruc, i d-isawlen dagi Tizi Wezzu. Donc, yettak-d yid-neɣ akka di tedwilt, i tikkelt ar tayeḍ. Donc, voilà. Donc, nniɣ-awen ass-agi, c'est un jour historique, la Coupe d'Afrique des Nations tewwi-tt terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, mbeɛd imi terbeḥ tin n Sénégal, yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi Bunǧaḥ, neɣ Buǧnaḥ, surfet-iyi, ttɣalaṭeɣ deg ismawen n tiswiɛin, yewwi-t-id di ddqayeq timezwura n temlilit, yewwet tir, yeddevi-t yiwen udéfenseur n Sénégal, yewwi-t-id daxel les bois, s win i s-terbeḥ terbaɛt taɣelnawt. Akini yegla-d s lferḥ d ameqqran daki di Tizi Wezzu, lɣaci akka ffɣen-d ar berra, akka tura ttfecṭin, d luluf i d-yeffɣen, d imeyyaten neɣ d luluf, ffɣen-d aṭas lɣaci, ttfecṭin akkagi berra s tkeryas, leḥḥun deg ubrid s drapuwat. Ad iniɣ kan, ad smektiɣ belli ass-agi diɣenni di tṣebḥit yella-d, amek i s-qqaren, mačči tṣebḥit, tameddit n wass, ɣef leǧwayet n ssaɛtin d asawen, tella-d yiwet n tikli dakini, tikli-nni umussu populaire, donc, iwumi qqaren di Lezzayer lḥirak, yella-d anda ṭṭalaben bac ad ibeddel le régime politique i s tleḥḥu tmurt, ṭṭalaben s tselmit, s talwit, s tselmit, donc kullec iɛedda akken iwata, c'est une bonne chose, ma tkemmel akkagi, ncallah ad beddlent tlufa s leɛqel, s leɛqel di tmurt-nneɣ, ad d-tuɣal tmurt-nneɣ ad tili gar tmura lɛali, timura irebḥen. Akken neqqar i tmura-yagi n l'Europe, neqqar timura irebḥen, ula d nekkni Lezzayer ad tuɣal d tamurt irebḥen. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, donc, win akka, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, ad wen-t-id-afficiɣ dihina, bac ad d-twalim, pour participer à l'émission. Donc, si vous voulez participer à l'émission, tzemrem ad d-thedrem, donc, ɣef l'équipe nationale, akked daɣenni ad d-thedrem ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad t-id-xedmeɣ dakini, vous pouvez participer. Yeṭṭef ccaṭer i wen-d-yeffeɣ. En appelant via Viber le 07 72 13 88 88, ou bien +213 772 13 88 88. Voilà, tzemrem ad d-tsiwlem, u ad d-tekkim yid-neɣ. Tisri dakini, bɣiɣ ad t-xedmeɣ spécialement imi terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tewwi la Coupe d'Afrique. Félicitations i Belmadi, akk Ǧamal Belmadi, akk d ileɛɛaben i d-ixeyyer, i s-constitué l'équipe, donc tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Nettmenni-as ad yaẓ ar zdat, ad ikemmel lxedma-s. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen la JSK di tama-s texdem match nul ass-akini contre Clermont Foot i d-yellan donc di Fransa. Mazal-as ad telɛeb kra n wussan yiwen n match nniḍen, normalement le 24 ad d-yili un dernier match ara telɛeb terbaɛt n la JSK di Fransa. Donc voilà, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ɣef Belmadi, yenna-yak belli le Sénégal ixdem, il nous a mis dans la difficulté. Tuɛer temlilit, d ṣṣeḥ telɛeb terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Sénégal, telɛeb mliḥ, telɛeb mliḥ, d acu ur tessaweḍ ara ad d-tawi les buts. Aṭas des occasions i d-créen, d acu Mbulḥi yessauvi au moins yiwet, yetteddu ubalun ad yekcem, yessufeɣ-it. Voilà, donc tura d acu ara wen-d-iniɣ, voilà, l'essentiel nenna-t-id, ad d-nini kan i tikkelt nniḍen, félicitations à l'équipe nationale et à d'autres succès et dans d'autres domaines, d aya kan i nettmenni. D acu kan, akka i d-yettili daki i Tizi Wezzu, c'est une hystérie, certains, kra n wid i d-yettekkin di lficṭa-agi i d-yettilin deg ubrid, teqqel, pour certains, c'est une hystérie. Vraiment, ad iqil Rebbi kan ṭṭayfa, ncallah ur d-ttilin ara, ur d-ttabaɛen ara iɣeblan, ur d-ttilin ara les accidents. Pour le reste, voilà, donc d acu ara wen-d-iniɣ, c'est ça, le football, tura tineggura-yakini yeqqel akkagi. Ad d-iniɣ kan diɣenni lexbarat nniḍen, ass-akini tebda tfaska, festival iwumi qqaren Raconte-Arts di taddart n Ssaḥel, yettkemmil, ad ikemmel azekka, akka arma d ass n 26 yunyu, donc ad ikemmel festival-akini, anda aṭas n yimyura ara d-iḥeḍren festival-akini, anda ad hedren d lɣaci, u ad visitin diɣenni taddart taqdimt, taddart tajdiṭ, ad d-yili ccna, ad d-yili aṭas leḥwayeǧ, yiwen n wahil annect-ilat i d-thegga taddart n Ssaḥel akked donc l'association n Raconte-Arts akini i iqeddcen film-agi, c'est la 12e édition normalement. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura ad ɛeddiɣ ad wen-id-heggiɣ kra des images n lferḥ i d-yellan dakini di temdint n Tizi Wezzu. Uɣalet-d ar Kabylie News Télévision, akka d-tettwalim dakini, neɣ d ta, neɣ ar da. Kabylie News Télévision. ruḥet-d, tuɣalet-d ar dakini. Akka ciṭuḥ ad wen-d-sɛeddiɣ kra n les images n lferḥa, n lferḥa, armi teqqel kra d iɣeblan, imi ara twaliḍ amek i ttficṭin warrac-nneɣ, ḥman ḥman idammen-nsen, ncallah kan kullec ad iɛeddi akken iwata, ur d-yettili ara kra n lada akka ara ten-yettucin, bɛid ccer akkit fell-asen, d tarwa-nneɣ merra, nettmenni kullec ad iɛeddi akken ilaq ass-akini. Donc, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akkagi, srid, l'émission akini spéciale i d-heggaɣ akka, pratiquement weḥd-i, ttṛajiɣ nniɣ-as ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, sawleɣ-id Ɛmiruc akked winna amek s-qqaren, d Racid waqila. Donc, nniɣ-as ad d-siwlen wiyiḍ, balak iruḥ fell-awen lḥal, ladɣa wid yettilin di l'Europe, wid yettilin di l'Europe, akken teẓram, sɛan une heure en plus, ad tili nutni ɣur-sen tura, ad tili d 1:30. Donc, ad ilin xuxucen, ad ṭṭsen, tirga lɛali, iḍ yelhan, tirga lɛali pour tout le monde. Ula d nekkni ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, nɛawen ad d-heggiɣ akken petite vidéo, ad sɛeddiɣ lferḥ-agi, ad d-nuɣal azekka s les vidéos nniḍen ara d-twalim di Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen, anda ma tebɣam ad d-tikim, ad ɣ-id-tessiwlem, ad ɣ-id-tinim, nezmer ad ken-id-neɛreḍ, ad ken-id-nesɛeddi en direct. Akken diɣenni nezmer ad nerzu ɣur-wen, ma tqerbem-d ɣur-neɣ dakini, ad d-nwalit d acu i txeddmem, d acu i tiktiwin i tesɛam, wa tent-id-nesɛeddi tout à fait gratuitement, afud n Ṛebbi akken qqaren, nxeddem dans l'intérêt général, c'est une chaîne indépendante i xeddmeɣ d nekkini, donc xeddmeɣ-tt normal en tant que journaliste indépendant. C'est lié à yiwen le site, qqaren-as toutizi.com, i d-tettwalim di l'inscription akini, toutizi.com, ad tesɛiḍ akini. Waki d le site-nneɣ, ilaq ad t-tvizitim, ad tafem des informations sélectionnées dinna. Ttilint akka des petites fautes, parce que s lemɣawla i nxeddem, maɛlic, surfet-aɣ ma yella tufam kra les fautes, ɣ-tkurijim, maɛlic, on accepte les critiques. Ur ḥemmel akka les critiques. Voilà, akka s-nniɣ i winna, yenna-d ma yak maɛlic ad nkritiki, nniɣ-as tzemreḍ ad tkritikiḍ, mais ad tritikiḍ, ala. Donc, akritiki, ad t-id-ɛiwdeɣ, akritiki, maɛlic, ad tritiki, ala. Tfehmem d acu i d atritiki? Atritiki, ticki ara d-txedmeḍ ayen ur yellan ara d les critiques, kečč ad s-tsemmiḍ les critiques, c'est-à-dire d lehdur ur yesɛi ara lsas, ur yebnan ara ɣef ṣṣeḥ neɣ ɣef wayen lɛali. Ticki ara d-tefkeḍ tiktiwin lɛali, ad d-kritikiḍ, c'est acceptable, bien sûr, mais ad tritikiḍ, yeffeɣ le domaine n critiquer. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, surfet-aɣ kan, txeṣṣer l'image tiswiɛin, ur neẓri ara acu ɣef i txeṣṣer akka l'image, ansi ad tt-nrégli ar zdat. D waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Voilà, ar timlilit, ar azekka, azekka ad d-nemlilet, ad nesqerdcet, c'est le week-end, ad nexdem yiwen srid ṣṣbeḥ, yecba-yi-d Rebbi ad nexdem ǧwayeh 10 ar 11, ad nessiweḍ akken arma d 12, xas yeɛni azekka sɛiɣ yiwen ccɣel imahat ad iyi-yeṭṭef. Mais tameddit ɣef 9 n yiḍ, uɣalet-d yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ bac ad d-tekkim yid-neɣ di tedwilt ara nexdem ɣef 9 n yiḍ. D waki kan ara wen-id-iniɣ tura, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, voilà, ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-agi akked les images-agi, lmusiqa akked les images-agi, ara d-twalim i d-neṭṭef ass-akini, ladɣa dagini di temdint n Tizi Wezzu. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.